Nama saya Rawati, saya perwakilan dari SMK Salam Depok. Saya akan membawakan puisi saya sendiri yang berjudul Bangsa Benih. Ini dia Bangsa Benih, jawara dari kampung Betawi. Dia sangat disegani karena perilakunya yang terpuji. Lahir di Tenabang, tempatnya para jagoan silat. Sekalinya ditendang, umur lu langsung liwat. Merak nyigel dan kelabang nyebrang, itu dia jurus terkenalnya. Sekali elu lawan dia orang, beh, muka lu langsung kagak berupe. Si pendekar Tenabang punya, jangan coba-coba ganggu dia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.